Realizado un culto de acción de gracia viendo los anexos del ministerio y estamos muy agradecidos a Dios por todos los hermanos que fueron para apoyar y hoy también nos toca a nosotros, ¿verdad? Ministerialmente también apoyando esta cruzada. Creo que es de 7 noches, ¿verdad? De 8 noches. Entonces cada ministerio, hermano, uniendo su fe y es una maravilla lograr esto en el Chaco, porque en verdad, hermano, mucha gente no quiere el unirse para realizar un evento, porque muchas veces allá esta persona y gente pensa a la necesidad tu importante y aporte gran convocatoria, reunir al pueblo y así juntar también y que se predique la palabra de Dios, ¿verdad? Y hoy eso Dios está haciendo posible. Agradezco por la vida de los compañeros, pastores, la iglesia Paraguay para Cristo, el pastor principal, pastor Cecilio. Dios pueda bendecir su vida. Toda la comitiva, pastores, compañeros también que lucha con él, los evangelistas, obreros, la membresía, el pueblo de Palo Blanco. Que Dios les bendiga. Amén. También nuestro consiervo, el siervo de Dios, el pastor Osvaldo, de la iglesia Maranata también, apartando su tiempo para estar hoy aquí en el nombre de Jesús. Peteĩ cosa inhalando y lográis ya. La cruzada y colla oñe suspende a la agenda. Mapa y amén. Te la regla muy importante a su nombre. Cuando se hace una cruzada unida, todos los predicadores, pastores, evangelistas tienen que suspender la agenda. Tal vez este año no se logra, pero próximo año puede ser si están de acuerdo y si tienen también el mismo sentir del Señor. Porque es bueno reencontrarnos, estar todos juntos para la gloria y la honra del Señor. Amén. Entonces, Dios bendiga también la vida, ¿verdad? Acá de nuestro consiervo, el hermano pastor Oscar, la vida del pastor también Celestino, también, ¿verdad? Los hermanos de Primavera, ¿verdad? Que están presentes acompañando también el presbítero Daniel, y Dios bendiga también nuestro consiervo hermano Roniel, que está presente para cantar, glorificar a Dios. Y todos los que vinieron, me acompañan algunos hermanos de Boquerón, un hermano de Diez Legua, que congrega en el anexo allá de Muturetá, y un amigo y hermano también está presente desde el 12 de junio, el hermano Faustino, y todos los presentes que vinieron hoy. Que Dios les bendiga poderosamente, Pastor Eligio Gaona, Ave Avellán de consiervo Tazú desde San Carlos, amén. Y nuestro consiervo hermano Portillo, la vida del diácono Sergio, había hermano A, siervo cuera hoy presente, Pastor Nicasio, Jaentero Betea, Ñandeyara, Tapendero Basá. Amén. Entonces, la Espíritu de Dios oguía el corazón para que el pueblo esté de fiesta con el Señor, esté en campaña, en cruzada, porque no sabemos lo que en el día de mañana nos va a acontecer, pero en verdad, hermano Ñandé, ñaimema ya libre de las corrientes de esta tierra. La quebrantamiento mayor de un creyente es og̃uahẽ'arã a la vida eterna. El apóstol Pablo revela ya la icarrera omoñepyrũ hague, ha'e ndodisparái como un caballo ligero, no. He'i la Biblia odispara hague como un atleta que corre por un premio fijo. Ha ndojapurái sino con paso de victoria una carrera de resistencia. Porque está ipy'aropúa la tapére. Ha la puatararã la obra de Dios ndoservíri, hermano, a su nombre. Es importante ñefundamenta porã, importante nde entende porã la Ñandejára rape. Eñepyrũ he'iháicha allá pe hombre sabio mía la importante entender, edificar su casa sobre la roca, sobre la palabra de Dios. Ha ojepreparara'ẽ ikatu hag̃uáicha orrecibi la mba'e vai. Porque la mba'e vai ñanera'arõ tapére. Ha he'i la escritura ohague la río, osopla la viento, ha oñepyrũ ochoka con ímpetu. La palabra ímpetu, hermano, equivale por lo menos a 150, 200 kilos por golpe. Hatã ombeti ñanderehe. Ha entonces hatã reime arave ikatu hag̃uáicha eresisti. Ha la ikatúva nde ayuda ha'e ñefundamenta porã sobre la palabra, su nombre. Ani hag̃ua titapére nde pytupa. Ani hag̃ua titapére de repente ofaltánde el aliento para seguir. Porque el hombre necio también quiso edificar su casa ojapuraitei ha'e ojogapo yvyku'i ári. Gusto la yvyku'i ári. Ni nde jo'o vai upépe. Nde pópe jepe ejo'óta la pozo. Polaita omyaña ndéve pico hacha umi ande po ojoka hína. Ha péa oservi al creyente oñefundamenta espiritualmente. El proceso, la batalla, la lucha, la dificultad de perseverar eime hína readquiri hína fortaleza. Mientras que el rico, perdón, el hombre necio he'i oedifica la hóga sobre la arena. Mokõi cosa avei ojehu chue. O sea, tres, ou la río, osopla la yvytu, ochoka con ímpetu ha la óga ho'aite oĩ. ¿Por qué? Porque no fue cimentado sobre la roca. Así será toda vida que no asegura su condición espiritual. Amén. Así será toda persona. Ha ñande ñaime ko último tiempo. Cuál es el llamado de Dios a través de esta parábola? Mateo oscribí kóa ko llamado ha ocentra la imensaje hacia el pueblo judío, porque ha'ekuéra la primero oñehenói va'ekue. Pero por cuanto ha'ekuéra ñande jahecha orrechasa al Mesías, al Maestro, ñande ñanderupyty avei, ñande ha'e hína pe bueno y malo pa'ũme jaikea. Pero péicha avei ñande oservi ko palabra de inspiración. La iglesia-pe ndajajesalvamo'ãi por antigüedad, hermano. La iglesia-pe ndajajesalvamo'ãi por jerarquía. La iglesia-pe ndajajesalvamo'ãi por talento, por dones. La iglesia-pe rejesalváta nde si has aprendido y conocido de saber escuchar la voz de tu Señor. Porque las ovejas de Cristo oyen su voz y la conocen y la siguen. Siempre vas a seguir. Pero la voz del extraño también ontende. Ha heta la persona oñepyrũ porãva, pero opa vai. La apostasía ha'e peteĩ gran espíritu osẽva ko último tiempo. Ikatu hag̃uáicha la iglesia onega la iprincipio, la iprimera fe. Ñande jahechaháicha okosta ko'ág̃a, porque ñaime peteĩ rivalidad contra la mundanalidad. Ñaime en una rivalidad contra el fuego extraño. Ñande jahecha gente ojavivávaicha, oñe'ẽ en lengua y pecho abierto, hermano, ojekuaapa iseno, ojekuaapa inalga, oreko umi pantalón calientita, kuimba'e ndehechái orekópa vergüenza ipantalón po'i, omarkapa itestículo, omarkapa hermano ipecho ro'o, pero oñe'ẽnte avei la gloria ha la alabanza ñandéicha. Ha oĩ peteĩ gran confrontamiento, mba'épa oikopáva la pregunta. A su nombre. Mba'épa serápa ñande ko tiempo ko'ápe ñakambiava'erã? Pero yo quiero decirte que al árbol se le va a conocer por su fruto. Escuche bien el fin de esta parábola. ¿Qué es lo que aquel rey entrará para juzgar de sus convidados? Solo peteĩ kósante ha'e la mayormente oñatendéta. Reguerekópa la vestimenta de boda o ndeguerekóipa? Mávapa oikuaa ko vestimenta de boda mba'épa he'ise? ¿Quién sabe? ¿Qué es? Santidad a Jehová. Sin santidad nadie le verá. Santidad a Jehová. Sin santidad nadie le verá. Escucha bien, nadie le verá ahí. Ah, entonces Dios importante cuatro palabras oñe'ẽ con detalles sobre la santidad. De que ñande jajaparta hag̃ua lo inmundo. Mávapa ofesteha ange pyhare el 24 tomopami po. Nde lokoite re'asa re'ase ange pyhare. Nde tavyete hendu la mbokapu ha nde péicha oime ne korasõ. Ne'ĩ aty hína ojei nde pe espíritu mundano. Escuche bien, cuánta fiesta pagana donde el creyente tiene que comprender la Navidad mba'épa he'ise. Cuando nunca ndojefestejái akue la historia. Porque después de Cristo ya aparece dentro, ya aparece como doctrina, pero no la doctrina de la iglesia que fue fundada en Jerusalén. Después de mucho fue fundada la iglesia católica apostólica romana. Ha péa pe iglesia onohẽ como doctrina para el cristianismo. Ha la idifícilve ha itristeve jaikuaa la iglesia católica ha'eha peteĩ gran ramera. Pero heta iglesia evangélica pentecostal, asamblea, menonita, presbiteriano, anglicano, bautista oadora la Navidad. Oikuaa ha'eha paganismo. ¿Cómo se sentirá Dios al nosotros ser llamado en santidad? Porque sin santidad nadie le verá. Ha la santidad mba'e he'ise separado, puesto aparte, reñemoĩ aparte, rejei arã nde ko corriente ha reñeconsagra para Dios-pe. En otra palabra he'ise eñeñongatu he'iháicha pe escritura, ani retoka lo inmundo. Esẽipa yvypuéra pueblo mío, para que yo os reciba como hijos amados. Ndéiko oimo'ã mba'ére Daniel a Dios he'ise muy amado, porque este hombre se propuso de no contaminarse con todas las corrientes de los caldeos. Y sirvió a Dios en la tierra extraña, oró a Dios, ayunó a Dios, y por esa razón Dios le honró. Ani hag̃uáti oĩ otro poguýpe ha'ete omoĩcho como cabeza ikatu hag̃uáicha la gracia de Dios oñemanifesta hi'ári iñamigo, iñermanokuérape oayuda hag̃ua. Ñande ja'agradesearã umi umi cosas, hermano. Por cuanto hay gente oapoyaba la obra de peteĩ maravilla de Dios. Entonces, kóa ko corriente ñande ñantende ndaha'eiha de Dios, oñedoctrina la Iglesia Católica oñepatrocina en el mundo entero. El 25 de diciembre ojeadora ndaha'éi Jesucristo-pe. Peẽ pehecháta mba'épa hikuái la oadora pe arbolito de Navidad-re, pe puntaitépe omoĩ peteĩ estrella de cinco pico. Nde'ikuaa pe estrella de cinco pico mba'épa he'ise? Péa ha'ete símbolo del satanismo. Péa osignifica Lucifer anambi, hatĩ ha ichivo'i. Pe cinco pico. Es el imagen invisible de ese demonio que aparece, hermano, como cabra, ichivo'i, hatĩ ha inambi. Ha nde'ikuaa mba'e ojapo umi satanista, pépe ojapo pacto Satanás ndi hikuái. Umi hénte sacerdotisa pépe hikuái ojeprostitui, oñehundi ha hyeguasu hikuái pe círculo ári ha odedika hikuái para el diablo. Ha nunca ndaha'emo'ãi de Dios la Navidad. Eipe'a ne korasõ y ne mente ha ejelibera péai porque péa ikatu ne conduci a la condenación del infierno. Es el cumpleaños de Tamuz, peteĩ kuimba'e pagano. Ha Dios no constituíakue la Navidad para ser cumpleaños de su hijo. Ñane calendario ni mba'evéicha ndohupytýi la Navidad la 25 de diciembre la Jesús nacimiento. Ndojekuaái uno la fecha ha segundo ndojekuaái la día. Solo la Biblia he'i ojeaparece hague umi huestes celestiales, umi pastor de los rebaños ho'ysã he'i ojatapykakuaa hikuái oñembyaku jave tatáva ojeaparece pe hueste espiritual de ángeles cantando gloria ha he'i hikuái hoy en la tierra de David, en la ciudad de Belén, ha nacido el Salvador. Gloria a Dios en las alturas, aquí en la tierra favor de Dios sobre los hombres. Oikuaasetei hikuái ha'e ojague pe baño ha ohótopa Jesús en Belén de Judea, envuelto en un pañal, en un pañal en el pesebre, juntamente con su mamá y aquel hombre, ¿verdad?, que la adoptó como hijo llamado José. Ha ndojetopái la ro'y ndaha'éi, hermano, diciembre la Israel-pe. Ha entonces la gente ontende ha pe nde rejeliberáma va'erã, nde rejei'arã pe ape corriente. Ñande heta mba'e la paganismo ñande atã. Ha ndeikuaa Dios ollamaha prostituta ha prostituto espiritual la persona oadoráva umía umi paganismo. Ndaikatúi jaservi a dos señores. Upévare la Israel muy a menudo oñembou chupekuéra profeta, mensajero ikatu hag̃uáicha ojevolve, porque Dios ndoaceptái la chupe pe día ha ko'ẽrõ ótrope. Ñandejára ha'e peteĩ Dios celoso. Entonces escuche bien, ¿quiénes son los que se irán al cielo? Esta es la estructura de esta parábola. El mundo, el cristianismo está así. Péa pe situación-pe ojetopa. Ha Jesús oñe'ẽ por la boca suya. Ha Mateo escribí, fue inspirado por el Espíritu Santo y volvió a hablar porque Jesús heta veces oñe'ẽ. Ndaha'éi solo una sola vez. Heta enseñanza oheja. Ha y el reino de los cielos está comparando las cosas de allá arriba. Será semejante como un padre de familia que realizará, realiza una fiesta de boda a su hijo. Péape ojoguáta he'i. El Padre que va a ser Dios y Jesucristo que va a ser su Hijo. Y los convidados somos los que nosotros somos llamados para ser salvos. Dice la Biblia, escuche bien, y envió a sus siervos. ¿Quiénes son los siervos? Los predicadores de la palabra de Dios. Los que hablan constantemente de parte de Dios. Cristo viene. El fin está cerca. Ñandejára he'iha ñandéve jajeprepara, pero la gente nohendúi. La gente ndojapysakái. La gente emañami la icorazón, la ser humano moõpa oĩ. Envió a su siervo a llamar a los convidados a las bodas, mas estos no quisieron venir. Que esta gente oñe'ẽ el arrebatamiento ha en verdad la icorazón-pe ndorekói la cielo José. Porque la cielo-pe José oreko peteĩ diferencia. Peteĩ persona esforzado. Ha ndovivíri, hermano, operde hag̃ua itiempo las corrientes de esta tierra. Ndovivíri tiempo ha'e vyrorei ojapo hag̃ua. Ndorekói icorazón-pe motivo de desviarse en cada fin de año. Sino más bien, hermano, oreko peteĩ deseo de llegar en el reino de Dios. Y la actitud de la gente, escuche bien, fácilmente ndohoséi. Ha Dios oikuaa cada corazón. Oikuaa la ohoséa ha oikuaa la ndohoséia. Ha la ndohoséia oguereko la oñapytĩa chupe. Ha emañami mba'épa la oñapytĩa he'i. Volvió a enviar otro siervo diciendo, Decid a los convidados, He aquí he preparado mi comida, mis toros, mis animales engordados han sido muertos y todo está dispuesto, venid a las bodas. Otro segundo llamado. Ñandejára ipaciencia. Ikatu oñe'ẽ nde uno, dos, hasta tres veces bíblicamente. Ha nderehendúirõ ha ndereobedeséirõ katu, upepete ha ojeréta ha ome'ẽta nde la ilómo. Ha en el día que nde nde gústove, porque ha'e igústope oipota la ñande jaju, ndaha'éi la nde rejuse ha'óra. Ha'e oikuaa rupi mba'épa nde rupytýta upéinte la ne renóima. Ha heta persona ojekorta rangue ivida Dios ohenói ipresencia. Pero por cuanto ndovolvéi, están muertos ya alguno. Heta Dios ñe'ẽ sue ejeipéi ani ejapo péa, ani hag̃ua ojedesvia pero nohenduséi rupi. Dios oipuru mensajero, profeta, pero nohenduséi rupi, ndojevolvéi rupi ojeperde. Heta Dios oñe'ẽ con siervo, evangelista, pastor ojei hag̃ua de la apostasía, ojei hag̃ua de la perversión, ndojevolvéi ha oho opa adulterio-pe, opa fornicación-pe, opa libertinaje. ¿Por qué pasa todo esto? Porque esa es la mala actitud del corazón del pueblo de Dios. Todos nosotros nos reunimos queriendo irnos al cielo. Pero cuando viene alguien de parte de Dios con una exigencia de Dios, ñande ya rechazaba esa agua. Porque pea ou la ne sistema contrave, la nde corriente contrave ne confronta, ha peichagua sa'i ojehayhu. Ha he'i la Biblia-pe por paciencia, con más detalle, mancha, emañamína la ansiedad oguereko a la reino de los cielos, la iglesia oguahẽ hag̃ua amoite. Ha'ekuéra ojededika solo la preparación-pe. Ha'ekuéra solo oprepara. Ha pe oprepara ja omboúva la mensajero. Jaháma porque ja oĩma. Upéi ombou jey con más detalle tereho ere chupekuéra. Ahora eañadivéta, apreparáma la che toro, la che becerro, apreparáma la che animal engordado. Ja apreparamaitéma la detalle he'ise péa. Eréntema chupekuéra tou. Pero ¿qué hicieron los convidados? Mira la actitud. Ehendu mba'épa he'i. Volvió a enviar a su siervo decir, mas ellos sin hacer caso se fueron uno a su labranza y otro a sus negocios. La gente oñe'ẽ la Ñandejára ahendu peẽ peje cinco días oñe'ẽ peẽme. Che akreve cinco días hermano ñande ángel pamo oikóta ñande la ñañeconverti. Pero ndojehechái la diferencia la ñande jajevolveha. Porque la ñande jajevolvérõ kóa ko lugar otembláta bajo la gloria de Dios. Tal vez nde pe un día oñepyrũ haguéicha ko cinco días pe pechaitei jeýnte eg̃uahẽ. Mápa ojehejáma la Dios oexigía pe cuatro días, che naiméikuri. Ha pe mucho chendiegua ipochy una vez ou otro predicador omona ore rehegua che oity ore rehe hilo ha che aaplika pe Dios he'ise he'ika ha upévare ipochy chendie che consiervokuéra alguno. Porque che ahendu ha ndaha'éi chendiénte Dios ikatu oñe'ẽ sino oñe'ẽha otro ndi avei. Ha pe aaplikáo umi, entendé, umi liviano'i umi mbytepegua opyvoi inambíre. Omaña pe hapicháre pe ideféktore. Moõpi ha'e oúta oñemoñe'ẽ ñande ha'e ko péa amóno. La isávio oikuaa la Ñandejára ombou va'erã peteĩ recado. Ha emañami mba'éichapa, ah, sin hacer caso, si no fuera nada. Ojepredika che péa peteĩ día che astia, che myenyhẽ, che mbyaju la hague apredika pueblo rebelde. Ha che eraha peteĩ hermano nivel ag̃uahẽti nivel ha'ete ku ndahasevéi. Ha'e la Dios-pe mba'éiko la aha porque pe año pasado ko péicha oĩ atopa ha pe ovéko atopa Señor. Ndaipóri cambio, ndaipóri diferencia, ndaipóri ojarra seriedad. Neinvita congreso-hápe, oñesantifica hína upe jatopáma imundano. Ha oguahẽta ilímite che myenyhẽ ha'e la Dios-pe ndahasevéi añenega la Ñandejára. Ndaha'éi la Jonáicha ndahaséi ha'e la palabra pohýi, porque la palabra pohýi memete oĩ la Dios ome'ẽ akã che che mondo apredica. Ha muchas veces hasta Dios otrata ohechaka la impredicarã. Muchas veces ñande jajaha jajepoi por el lema, jaikuaahápe avei Dios orrevela muchas veces. Pero ñañe'ẽ ha de igual forma jahecha igual. Ndaipóri cambio ha pe asemyenyhẽ ha Dios chemondo pe palabra Ezequiel-pe he'i haguéicha. Oime la che pueblo detrás de las paredes he'i che oñemofã nderehe. Oime hikuái oñomongeta nderehe hína. Ha he'i hikuái ojupe jaha ñahendu profeta Ezequiel-pe. Porque realmente oñe'ẽkuaaiterei. Ha oúta hikuái oñembo'y ne renondépe, che atopa hermano gente pentecostal he'i nde, mba'e varón nde, he'i nde ojepoi nde umi doctrina pentecostal, opyvoipáta nderehe. Opyrumbáta nderehe, mba'e che consiervo, ave la santidad ojehayhu he'i nde. Ha péicha ojepoíta hikuái ne renondépe, he'i, somos mi pueblo. Ha nde rehóta reñe'ẽ, ohendúta hikuái, ojeíta ndehegui ohóta hógape ha nomoĩmo'ãi por obra. Nde ha'éta chupekuéra como cantor de amor, dulce de palabra, bonito de voz. Ha Ezequiel ombogueípe ha che mondóta upéicha Dios he'i chupe. Ha péa oikuaa hag̃ua hikuái que en todo tiempo ahenói ha orasuka juicio ndojekehamo'ãi oĩ hague profeta ipa'ũmekuéra. Cada palabra oguejýva Dios ndéve nemomandu'áta. Nde exigíakue he'i ejei péa, eheja péa, eheja internet, eheja WhatsApp, eheja pollera po'i, eheja pantalón po'i. Péa cada palabra ouakue del cielo en el día del juicio Dios nde requeríta ha nde nderehejái. Cada mensaje oúva Dios nde requeríta. Alguno ojei un mes, otro 2 meses, ha upéi oho jey. Ha'ete oĩ la jagua tuja, ovomita ho'u pe seda, entendés, pe hilo, pe muchas veces pe pasto, va ovomita ha upéi kakuaa ou jey. Había sido ha'e oñembopy'a jerénte ra'e, pe palabra rupive ndaha'éi la ha'e puroite, hermano oñandúva peteĩ náusea espiritual ha'e mismo oaborrecea. Heta la gente ndoityse la ipy'apegua. Pe jaguáicha oho va'erã hermano, ho'u pe kapi'i ha upéi ohupáre ha'e ho'upa jey. Péro la ndejehegui osẽrõ peteĩ repudio, peteĩ rechazo heteria y nunca más ndoroipuruvéima, ndajaposevéima. Che che túa chemandu'a teĩ mundano eso. Ojepredika el evangelio ha oho la culto jave heta tavýre. Ha upe jajea ha'e umíva osoluciona nde. Ohayhu la creyente pues ha'e noñekonvertiséi. Ha peteĩ diave he'i ha'e omba'apo siempre campo-re, oreko ifoice, ibicicleta, okopi patoty ha oreko peteĩ jagua. Ha hubo pe costado-re he'i ha'e cuatro personaje con vestidura blanco ndi ojokrusáta. Ohasáta upe tapére he'i peteĩ osẽ pe aty ojarra chupe ipécho ohupi chupe yvate he'i che aju ha'e onde este día reservítava la Satanás-pe o Jesús de Nazaret. Ha ombokololõ chupe yvate he'i che aservíta la Jesús opoígui ha opáy. Ha che mandu'a tatavýre oreko teĩ peichaite hermano ti león de medio a la mitad ho'u ojarra omaldeci ha he'i nunca más ndoro'uvéima. Porque pe ka'aguýre onase peteĩ repudio pe cañare. Omboýve la gente ojejuruhejey la cañare. Ijuruky'a onakea jey hermano orrepudiáma akue la naco. Ha péa pe día ha'e oheja peve. Ha upéi hesãi rire oho oñohẽ ha ohapy pe caña ryru. Ojelibera chugui. Ha péa Dios oipota nde nde ryepýire repudia las cosas. Pero nde nderejapói ha oñekonverti pe Ezequiel-pe he'iháicha, opredikakuaa ko hermano, oipuru chupe la Dios, pero ka ojeguerúnte hermano la pueblo ndohendúi chupe. Oipotánte mbopopopa, kamyaña, igustopa la oĩva ha opa la pleito ha osegi la pueblo normal. Péva ndaha'éi negocio. Péva ndaha'éi negocio, hermano. Ñande ñantende ko seriedad pe reino de Dios mba'épa la ojerurea ñanderehe. Ha japresta atención ha jakalta la Dios he'ika ñande mba'épa la mensaje, mba'épa la ojerurea, mba'épa la orrequería. Porque péa ne bierã, ne salvacionrã. Ndaha'éi reñehundi hag̃ua. La paciencia de Dios es para esto. Emañamína he'i hermano por segunda vez. Expectante el cielo, los hombres no están expectantes. Che ha'e oĩ la gente ndojesalvaséi rupi la ndohejaséi la Dios ojerure chupe las cosas. Che péa la che lema ha péve che ag̃uahẽ la conclusión-pe la atopa peteĩ persona Dios mismo otrata hendie hasta osoña hasta he'i chupe Ñandejára ejei ha ndoje porque ndojesalvaséi. Porque la mborayhu jarekóva hermano ogueru entrega ha la ñande japorohayhúramo ha Dios-pe jahayhúramo pe ha'e ojerurea ñandéve. Nde eipota la ne rembiayhu ipochy nendie? Nde eipota ella. Ha ojerure ndéve peteĩ cosa jesujetaite firme. Ha upévare Dios oikuaa mápa la ohayhúva chupe ha mápa la ndohayhúiva chupe. Ombou jave pe ipalabra, pe imensaje pe orrecibía upe ohayhúva hesehápe, por más que idifícil chupe oheja. Porque ohayhu ha ndojeiséi chugui. Ha emañami la odemostráva ko'ã gente, no hubo amor. No interesái chupekuéra la cielo, no hubo preparación. He'i cada uno no escucharon, cada uno oho jey la ilabranza, la hembiapove, la itrabajo tujáve. Ojepoínte chupe ha itrabajo, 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 no ko che trabajo, no ko che trabajo, no ko che. Ndaikatumo'ãi ko'ag̃aite, no puedo, no puedo, no puedo, el cielo ahora no puedo. Otro oho a sus negocios. La negocio representa la ndéve nemokyre'ỹva ko yvy ape ári. Pehechái pe almacenero omoĩ pe negocio ha oike chupe pe plata ha'e upépe hermano oúta ndokemo'ãi ndéve ha hesary'áita pyhare alta hora noche ojejepopete che opu'ãta nde ovende hag̃ua nde porque omokyre'ỹ chupe la venta. Ha heta persona oĩ la ijespíritu omokyre'ỹva chupe ko yvy ape arigua. Nomokyre'ỹi chupe ko campaña, nomokyre'ỹi chupe hermano ko fiesta espiritual, nomokyre'ỹi chupe oración, nomokyre'ỹi chupe ayuno, nomokyre'ỹi chupe jakultea, nomokyre'ỹi chupe hermano oñekonsagra, oñesantifika. Ojapo obligatoriamente porque ha'e la icorazón oĩ pe inegocio de la tierra-re. Mba'e ojapo he'i oho jey umi informe los siervos. Ha upéi he'i hermano sin hacer caso cada uno. Ha mba'e la ojapóva? Ou jey la Ñandejára rembiguái. Ko tercera vez hérama súplica divina. Péigua la Dios osuplika la ipueblo ojeprepara hag̃ua. Mientras que la pueblo osuplikára kuri la Dios-pe la oho hag̃ua. Por favor, Señor, aníkena che rejáti. Por favor, Señor, aníkena che sorprende ñande upéicha ñe'ẽ arã. Pero sin embargo, yvágai ou la súplica divina ha por tercera tereho ere ipysuekuéra. Ha nde ikuaave la gente oipysóma ipo. Epilla pende cerraoiterei muchas veces pe madre. He'i la Biblia al uno le afrentaron. La palabra afrenta he'ise opu'ã nde rehe. Ne enfrenta. Ndogustái chupe. Ha upéi he'i hermano a otros le golpearon y le mataron. Heta hombre de Dios ojepe'a oportunidad. Noñe'ẽiva bonito para el corazón de la gente. Pene pa'ũ mismo umi pende piróva peẽ napehenduséi. Pene confronta en palabras he'íva peẽ pende realidad oúva por profecía, por revelación Dios otrata hendie ha he'ika nde fulano de tal, tal cosa, nde upeichagua nehenduséi. Ha nde guape mano henduséi orekoha pe corazón de matar a otro espiritualmente. Ha péa ha'e la terribleve. Pepete nde ekolma ha ellena la nde vasija ha la nde tambor emyenyhẽ peve la Ñandejára ipochy hag̃ua nendie. Porque Dios orekóva misericordia siempre. Mientras la profeta ombou, oñehendu, oñeconfronta, ojestudia Jeremías tiempo, hasta como renega hikuái Ñandejára omoinge cárcel ha oity cisterna. Ha Jeremías oclama. Ha upéva omyenyhẽ Israel ha itanque. Ha he'i chupekuéra Dios no cabe duda, kóa ohóta Babilonia-pe Egipto. Ohóta Babilonia-pe esclavo. No cabe duda. Ya designado, determinado. Ou pe rey oñesũse henondépe. He'i chupe che salvána, mba'éiko profeta ereko che g̃uarã. Ndarekói mba'evete nde más que Dios he'ika nde rehóta tierra extraña-pe remano. Ha ára ipochy jey. Ha emañami la corazón de los que aborrecen a Dios. Moõ pevépa og̃uahẽ. Ha péa ha'e la ollena hag̃ua la iestanque la Ñandejára ira ojedesata hag̃ua. Ha aníketi che hermano Palo Blanco-gua, Primavera-gua, Pastor Carmelo Ascona, Pastor Fulano de Tal ñaĩa ñamyenyhẽti la ñane estanque ha ñandesepara ijehegui. Ñahendúke chupe. Ani che hermano ñasubestima la Ñandejára. Porque pe último pe he'i heta la oñehenói ha sa'i la ojeskohea. Mba'e ikuenta ñande heta japelea heta jajeposa ndajajesalvái. ¿Qué hizo el Señor? Se enojó. El recado llegó ante él. Ha ichupe ape ojapo. Ha emañami la expresión de compasión se convirtió en enojo y el rey enojado que dijo, voy a enviar mi ejército ahora y voy a destruir a esos homicidas, porque los que fueron llamados no fueron dignos de entrar acá. Nemereséi, hermano, mba'éva nanemomereséiva, pe nde rehejaséi'akue. Nemereséi. La compasión se convirtió en enojo, en ira. Y se decidió instantáneamente el rey para enviar su ejército y destruir a aquellos homicidas. ¿Cuál es el corazón de un asesino? El corazón de un asesino es alguien que no tiene compasión. La asesino ha'e umi persona ni ijehe ndojerekóiva compasión. Orekóti vida suicida ha heta persona espiritualmente ovivi ojesuicidahápe. Dios he'i chupe ejeína péai porque péa nerundíta ha ha'e ojara la kyse oklava ijajúrare. Dios trata muchas veces péa nerundíta he'i chupe ha ha'e ogueru la basura ohundi hag̃ua chupe. La Dios he'i ñande aníke emoinge péa nde kotýpe he'íne porque péa nerundíta ha alguno ogueru ikotýpe. Emaña pe muerte suicida mba'éicha ojapo Acán. Aníke he'i Dios pegueru mba'evete del anatema. Pehóta pehundi Jericó mba'evete ha'ekuéra ogueru manto babilónico, lingote de oro, otra cosa. Ha omoinge pe campamento guýpe ha upéva oñeconverti la imuerte. Ha'e heraite ojeautocondena. Porque hay cosas que Dios prohíbe, que Dios no quiere que hagamos. Ha la vida suicida. Ha umi persona oikuaa porã ani hag̃uáti oadultera ha oadultera. Oikuaa porã ani hag̃ua ho'a en fornicación ha ofornica. Ndaha'éi mba'evete chupe, ndaha'éi ni asegún ha'e la oñemete hag̃ua la fornicación. No tiene temor de Dios. Ha péa pe corazón oreko ha'e, ha entonces vio mba'e ndorekomo'ãi la corazón como el otro, la ha'emo'ãi oñehundi vio mba'e nohundisemo'ãi otro. Porque la ho'a oitýta hapykuéri dos tres Lucifer fruto vea. Huguáire ogueru hermano la tercera parte. Ha ivýro oho hendie. Ha Dios ndoipotái pe sandere'a. La rehecháma fulano de tal oĩma caído. Fero itele hógape. Ohecha novela, ohecha dibujito. Ha nde pastor fulano, evangelista fulano reko hógape péa. Ha teho oñehundi hapykue che nañehundimo'ãi. Terehecháma hermano pantalla de wifi, wifi, wifi. Pero antena parabólica pechagua, internet libre la joda. Ha nde ñeinspiraitéma hese porque ehecháta video de fulano de tal. Angaite ejedeviáta avei. Opa la alabanza. Ha la caído ndaikúrai, hermano. Porque ndojerekosuiséi. Ha pe opytáma para ser instrumento de la ira. La gente oaborrece a la Ñandejára he'ika ko ndaha'éi fulano de tal. Dios he'ika chupe. Opyta para la ira, ojedestruíta ha ojehapýta he'i. Y la parte que le correspondía, la oportunidad que tenía, como la fiesta ya está preparado, el arrebatamiento no ñesupendemo'ãi la creyente y rebelde haguére. Debe ese Dios cogeta otros ani hoy nunca se coge la se sujeta. Ani hoy nunca ñembotuicha ni ñembochukose henondépe. Más que la misericordia ha la gracia aheka hag̃ua. Ha amantene hag̃ua pe añepyrũ haguéicha apa porã hag̃ua hendie. Rechazó ha ombou un nuevo enviado de siervo ha he'i ko'ág̃a la pende tarea pesẽta por la calle, por las plazas, por las aldeas y cuanto halléis peinvitáta. Ha ouséape g̃uarã pejéta kóicha, oĩ ndéve g̃uarã lugar bodahápe. Ha he'i osẽ hague pe ha'eti evangelismo antes del arrebatamiento Dios opermitíma kóa ko evangelismo. Ikatu hag̃uáicha hermano oñesẽ, ojepredika, oñeme'ẽ oportunidad ha pe oñekumpli ñande rehe. Osẽ el evangelio de Jerusalén og̃uahẽ Paraguáipe ha la tierra completoite, ehendu porãke. El último profecía oñekumplía ha'e la predicación del evangelio a todas las naciones. Ha pe apa'ũme ojepredica aja, pero que eaprovecha, hermano. Ha ehendukuaáke la Dios-pe porque la tiempo opa potaite. Oiméne unos cuantos, oiméne hermano, como vos tres nación te manda noñevangelizái. Por motivo que fanático hikuái. Pero Dios omboúta pe avivamiento, heta profeta Dios omopu'ã jahecha omanifesta señal del cielo Dios omondo pe África ruguáre, omondo pe India ruguáre, oñemanifesta señal del cielo hendiekuéra. Porque de acuerdo la necesidad-nte oñemanifesta la Dios. Pero la pueblo nainesesitadovéi Dios noñemanifestavéi. Y como un vago de las cosas de Dios, Dios noñemanifestavéi. Porque noñehonravéi la Ñandejára. Mba'e ojapo he'i oho hikuái obedece. Oguerupaite hikuái cuanto hallaron buenos y malos. Ko'ápe ohupyty la oportunidad, la persona he'i che ndajapói akue péa ha ojapo akue péa. Ha he'i hermano la casa se llenó de convidados. Se cerró la puerta. ¿Y qué pasó? El rey otra vez comienza a investigar. Ha la itristevéa, ha'e que nde kuri reñekonvida la salvación-pe, pero ofalta ndéve peteĩ cosa. Reñearrepenti'akue, rejebautiza'akue, recrea'akue la Jesús-re, pero nunca neñesantifikái. Oho jepasea y entre las bodas otopa peteĩ convidado. Noĩa vestido de boda. Noĩ de gala. La Biblia-pe he'i a la iglesia oñeme'ẽha peteĩ lino fino resplandeciente que representa las acciones justas de los santos. Péa pe ao nde emonde'arã. Ha upévare la Jesús he'i la ipalabra en el cielo oiketaha sin mancha y sin arruga. Ndaha'éi pe imancha pe ijao ha icha'ĩmba. Pe okuida porã pe ivida espiritual. Mboy héntepe oĩ contaminado hesa, imente, icorazón. Hete oĩ contaminado, hermano. Pecado de fornicación, de masturbación oĩ contaminado. Espíritu de inmoralidad ojarra matrimonio cristiano y practica, hermano, sexo oral, sexo anal, porquerías. Kuña ohuga ijehe, opoko ijehe. Kuimba'e péichante avei. Ha ndeikũimo'ã pe pollera othyryry aguýve Dios ndohechái la asquerosidad rekometéva. Pe pantalón rejekubri por fuera vaicha, pero por dentro ndeimei lleno de inmundicia, lleno de basura. Ha ndeimo'ã Dios umíva ndohechái. El pueblo muchas veces oĩ a práctica ave. Ha la basura, hermano, oñemete en el hogar, en el matrimonio. Oñemete entre las casas. Hoy contaminado la iglesia del Señor Jesús. O perder la valor de la santidad. Muchas veces ñande fanático per fuera de guares ha por dentro ñaime podrido. Ha Dios ndoipotái he'i haguéicha Jesús ha'e la iñenseñanza kóa. Peheja, pejapo péa pe primero he'ichuka sin hacer, sin dejar de hacerlo aquello. Ha siempre kóa la enseñanza de Dios, sin dejarlo de fuera la santidad, limpia también el vaso por dentro. Aquel hombre no estaba con vestidura de maña. Mira la expresión del rey, amigo hizo desconocido. ¿Cómo entraste aquí sin estar vestido de boda? Kóa che la aipota entende porã. Ore pastor oprometáta ndéve salvación popá ndoservíri. Ore ro'éta nde péicha rejesalvataha. Pero la oprometéva ndéve peteĩ falsedad revivíramo rejesalvataha pe atĩ engañado ha nde eñeñengaña hapykuéri. Pe Señor ojapóta diferencia jey amoite. Umi siervo ojapo la iparte ha ñande opea, japredica, ou la gente la iglesia, japrepara pe apa'ũi, jajopy, ñadisciplina. Pero más de alguno oĩta hermano ikorasõ aja. Ha ñande muchas veces ñapromete tanta no nde erea siempre la verdad la gente. Erea pe añetegua ha nde igual la gente nanerenduséi oĩ la nemo nemo esperanza guasu ñandúe. La caldia eso es la iverdad, la irrealidad hína econfrontar eso nde opéicha mba'éicha upéicha ejesalváta nanerenduséva ahora ohenduséta umi oúva tremendo ñe'ẽ eso de amor. Umichagua oñenduse. Porque ha'e oipota ollena hag̃ua la ijexpectativa, la ikorasõ oĩ vai, ha'e oipota alguien olisonjea, ocepilla chupe, mientras que la verdad ha'e orechasa. Ha oike hermano orrevisa he'i, amigos, como entraste aquí sin estar vestido? Ndeikuaa pe apedí ahí ojerechasa, ojerechasa. Porque la iglesia ndoguardái a la doctrina de la santidad de cuerpo, de alma, de espíritu, ndaikatúi ohecháre Ñandejára. Dios oñe'ẽ sobre la santidad, santificaos pues todo vuestro ser venga a ser entregado para Dios. La palabra ser he'ise ko ñande figura, ko ñande cuerpo, alma, espíritu, péa he'ise la ser. Ñande jareko akãrangue, jareko nambi, jareko tesa, jareko hermano ñande pire, ñande py. Ha Dios ni peteĩ cosa ndoipotái nde consagra para otro, sino para él. Honestamente revivi. Rejevesti pe Dios olehiháicha pe vestimenta, pero mba'éicha ñande jaikuaáta la Biblia orrevela, oĩ la doctrina y pudor y modestia. Decencia, tapado, rejekubri porã. Ha la Espíritu de Dios ñande ayuda mba'éichapa la sierva-kuéra oñemondéta ha mba'éichapa la siervo-kuéra. Ha mba'ére la Dios ñande inspira ani hag̃ua oñeñepinta, ojepuru pintura, porque ndoúi umi inspiración celestial. La decencia oĩva'erã en la vida espiritual. Ha upéi ñepyrũ emopotĩ por fuera, por dentro. Mopotĩ la nde ryepy, ejelibera umi mba'e vaígui. Ha evivi en medio del pueblo con un corazón santo, con una mente santa y con un cuerpo santo. Nokumplíri kua ko papel. Ha he'i hermano umi ijejércitope jeýma. Eata de pie y mano y echadlo las tinieblas de afuera. Porque él también no fue digno. Y su lugar será allí el crujir de dientes y será el llanto por, las, por los siglos. Ha otermina Jesús enseñanza ahí. Muchos son llamados y pocos escogidos. Mapa oĩva nde este día reime. Llamado o escogido. Porque umi llamado oñehundíta ha la escogido opytáta la boda. Ha pe escogido pa oĩ peteĩ osẽ jey. Porque solamente ndorekói vestimenta de boda. Oñeconcientiza iglesia que sin santidad nadie verá a Dios. Esantifica la nde resa. Esantifica la nde pensamiento. Esantifica la nde corazón. Esantifica nde juru. Peikua hermano pe internet ohundipaiteha la sociedad de hoy. Ohundi mitãrusu, mitãkuña, kuñakarai, karai. Ohendu, ohundi ministro, ohundi miembro, ohundi obrero. Ha che ndaikuaái mba'éva la ndojejeiséi chugui. Mientras que pe anentretenende todo el día reime hováre. Nde rekóivo nde mba'evete mentalidad hacia Dios. Ha pe aire reñedesconectado nde cualquier teclado rehendu oñembopu hína eñeinspiráma por Dios. Nerasẽ reñandu pe gracia divina. Nembovy'ápe Ñandejára. Chévo aikuaa la entretenimiento ndouporãi. Che areko peteĩ rifle'i oñeme'ẽse aire comprimido. Ha igusto che ajapi paloma ha javisita hermano kuápe ndeikuaa aju añesũta ha'ete umi paloma ovevepa che akãme. Pe escena ha che aju amaña la internet mba'e nde ehecha veve nde opyta vaite ne mente. Reñesũta eora Padre Celestial alguno muchas veces kakuaa ojavy oñembo'e tembi'u oguerahave altar-pe. Noñeconcentrái. Otro lado la imente oĩ. Tembi'uha sapy'ánte orreprende demonio ha mba'e ejapysaka oiko umíva mba'e porque la imente oĩha otro lado. Ndojapói, ndovivíri, ndoaterrisái. Porque la imente oĩ volando por las corrientes de esta vida. Ha nde retopa umíva nde rundítarõ ejelibera chugui. Dios mende la capacidad de discernir lo que sirve de lo que no sirve, lo santo de lo profano. Omende la capacidad ere o no ha ere o sí la nde rundi arave. He'i haguéicha el apóstol Pablo, todo me es lícito, no todo conviene. Todo me es lícito, pero de ninguno me dejaré dominar. Ha ko'ã ko tiempo ha'e peteĩ tiempo decisivo. Rentendévo la nde rundíta. Ha che la che consejo nde ha'e este día ejei chugui. Erekóre tiempo ani upéi relamentáti. Ani upéi reñembyasy tarde rire. Nandepu'akavéi ha'óra. Este día Dios ñanerenói para arrepentimiento ha reconocimiento. Póngase de pie. Che ndaikuaái rohenóirõ pa ediparáta ehasa. Tal vez rehasáta ko nderehasamo'ãi.